Holy Spirit, thank you for your message. We thank you, Father. In Jesus' name, amen. Amen. In Exodus chapter 12, Ku-Exodus sehluko 12. let's have it there on the screen, please. Just to be quick, because I want to be referring and executing at the same time. Ngifuna- Exodus chapter 12. If I don't mention a verse, it means we go to verse 1. Uma ngachaza ilivesi kusho ukuthi siya evesini lekuqala. And the Lord spake unto Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, This month shall be unto you the beginning of months, and it shall be the first month of the year to you. Read it for us, sir. Simakadze wakhuluma kuMosi nakuAron baseseGibhithe wathi lenyanga kufanele ibe yinyanga yekucala emnyakeni wenu. So God honors beginnings. uNkulunkulu uyayihlonipha kuqala. God honors beginnings. uNkulunkulu ukuhlonipha kakhulu tintfo tekuqala. Ngicela unginake. Angase ngive elsewhere le message. Maybe this is the one that's going to break you through. Because when it comes to salvation, tongues, fasting, we are here. Uma kufika tuke salvation tilwimi sikahle. But when it comes to these boys, Uma kufika la tukwemali he's not make sure. as as siyandekandeka. So I also asked, and I asked the Lord, Lord, hey, help the church, help us. We Ngicele need to enkosini understand ngathi these things. sisite Nkosi, sita libandla. So God honors beginnings. uNkulunkulu uhlonipha tintfo tekuqala noma isicalo. When you further read on, he says in this month, the month of beginnings, the first month of the year to you, you shall take a lamb. Uma ufundza wehla lithi lenyanga yekuqala yeminyaka utawutsatsa imvu, The lamb of sacrifice. Imvu yemhlatshelo, imvana. Passover. Ye-Passover, yeliphasika. But all of this happens in the first month, the first day of the first month of the year. Konke lokhu kwenteka ngelisuku lekuqala enyangeni yekuqala eminyakeni. I want to help you. Ngifuna ukukusita. Our calendars have been changed for thousands and thousands of times. Ikhalenda yethu intshintshe kaningi. We have the Julian calendar. Sinekhalenda yema-Julian. I think now we have the Gregorian Nyalo calendar. mhlambe sisebenzisa i-Gregorian calendar. So it happened that whosoever conquered the world changed the times. Kwenteke ngekuthi loyo lonqobako makuliwa eveni ubese untshintsha tikhatsi. Amen. So they say, okay, this first day we will call it Monday. Batsi masebanqobile lelanga leli sitalibita ngekuthi nguMonday. You've been defeated, you've no say. Wena uhluliwe vele ute You have to longakusho. learn new ways. Dzingeka ukuthi ufundze tindlela letisha. That's why a lot of things have been lost. Kungako tintfo letiningi tilahlekile. I'm not trying to be political, but I'm just stating facts. Angizami kuba political kodwa ngikhuluma iqiniso. January, January, September, October. September, October. Nanoma singathi hayi ngibhimbithwana, cala unqobe kuqala, and then Even if you you will argue, impose your own even if you bhimbithwana. argue, you won't be valid until you conquer first. Hey, this one is going to help you. Lokhu kutakusita. So God honors beginnings. uNkulunkulu uhlonipha tintfo tekuqala noma sicalo. And he says in the beginning, Uthi ekuqaleni take a lamb, thatha imvana, sacrifice. uyende emhlatshelo. For tonight Ngoba namuhla kusihlwa I will pass over. ngitawenqa. Whenever I see the blood, I will pass over. Uma ngibona ingati ngitawundlula. But I will wreak havoc Kodwa ngitawenta inhlekelele in the enemy's camp. endzaweni yetitsa. So, according to God, this is his beginning with Israel. NgekwaNkulunkulu ngesiNkulunkulu la siqalo sakhe naIsrayeli. So, God has a calendar too. uNkulunkulu unekhalenda yakhe He naye. honors beginnings. Uhlonipha And siqalo. there are certain things that need to be done in these beginnings of Kunetintfo God. letitsite ledzingeka kutsi tenteke la ekuqaleni. The Word of God says, the Lamb of God was crucified before the foundations of the world. Livi laNkulunkulu lithi imvana yaNkulunkulu yabetselwa umhlaba ungakasimamiswa. The beginning. Ekuqaleni. So before God even thought of grass and whatever, the lamb first. Ngaphambi koNkulunkulu ukuthi aqabange ngaletinye tintfo, imvana yabakuqala. He comes to the Israelites Ufika tuke on a ema-Israyeli specific day. ngelanga lelimqoka He lalikhetsile. says, This shall be a first day for you. Uthi lelanga leli kuyoba lisuku lekuqala I leli. don't care if the Egyptians were saying to you, No, this is the middle of the year. Akukhathalakeli ukuthi maGibhide bebathini mhlambe kusemkhathini kweminyaka. I, God, am saying this is 00. Mina uNkulunkulu ngithi lesi siqalo. So get a lamb. Thola imvana. Yeah. Sacrifice the lamb Niyende umhlatshelo lemvana because these are the beginnings. ngoba lesi siqalo. Everyone in the earth Wonke umuntu emhlabeni has been following the new rulers' calendars, bekaloko alandzela le calendar yalolo phethe except for these people, ngaphandle kwalabantu laba the Jews. maJush maJuda. Oh, it's fine. Caesar, it's okay. Caesar Caesar kulungile. Alexander the Great, it's okay. Alexander the Great You can rule, kulungile. you can conquer. Ungabusa But God unqobile. has given us our calendar. Kodwa uNkulunkulu usinikete ikhalenda yethu. So if in God's calendar it's summer, I also need to be experiencing summer right here. Uma kutuka calendar yaNkulunkulu ithi lihlobo kumele ngitivele lihlobo khona la lengikhona khona. You get the type of thing. Amen. Wow. The first. Qala. And he says, Bese uthi You shall strip the Egyptians nitabathathela bonke emaGibhithe konke Gold. labanako. Nibathathele ligolide in one day. ngelanga linye. A poor nation Sive lesiphuyile became rich. saceba. They became rich overnight Baceba ngelanga linye because of a lamb. ngenxa yemvana In the beginnings, ekuqaleni kwetintfo. So I checked. Ngabe sengiyabuka I said, Lord, what are you saying? kutsi Nkosi utsini? Let's fast Asizileni. March, Asizileni ngaMarch April. kuya kuApril. Because according to God's calendar, Ngoba ngekhalenda yaNkulunkulu that's the beginning. lapho kusekuqaleni. Let's seek for his face Asifuneni buso bakhe in the very beginnings. ekuqaleni kwetintfo. Let's go to God. Asibiyeleni uNkulunkulu. Right in the very beginning, Ekuqaleni God crucifies the lamb. Nkulunkulu ubethela imvana And then he exercises his power. Ubese ukhombisa emandla He akhe. says, "Let there be light. Uthi akube nekhanya. Let there be the worlds, Akube ne- nemave. Animals." Akube netilwane. He demonstrates the power of creation. Ukhombisa emandla ekudala. So whenever we are in the beginnings, Kuze kuthi masisekuqaleni according to God's calendar, ngekwekhalenda yaNkulunkulu, dare I say it, we remember, siyakhumbula, we put ourselves, sitibeka kuleyo we ndzawo, align ourselves siyatiqondzisa, with God's very first assignment sitiqondzisa ngemsebenzi of waNkulunkulu releasing His wokuqala, creative power. ngekukhipha emandla akhe ekudala. Because these are the beginnings. Ngoba lesi siqalo. God, what did you do in the beginning? Nkulunkulu wenteni ekuqaleni? I created. Ngadala. These are the beginnings for you. Lesi siqalo sakho. So, whenever these people I'm talking about Njalo lebantu laba lengikhuluma ngabo celebrate, now I'm not mababukata, saying, now I'm not saying, ukuthi, "Ah, bahamba right." Cha. It's just some of these things lesitfolako letipointa kuKristu. Just some of these things. Ngiletintfo leti letincane labatentako letiphonta Kristu lekumele sititsatse. Exactly. Hallelujah. Amen. They reminisce, they think, Bayacabanga bajule. "I'm in the beginning." Ngisekuqaleni. When God was in the beginning, Nkulunkulu ngalesikhathi asekuqaleni He released His power. wakhokha emandla akhe. I'm made in the image of God. Ngidalwe ngemfanekiso I am waNkulunkulu. also in the beginning. Nami ngisekuqaleni. Therefore, I can release the power of God. Nami ke ngakhipha lamandla Which aNkulunkulu. means that it's the season for that. Kusho ukuthi sikhathi sako kona lokho. Awuhlanyeli iklabishi ngaJanuary. You don't sow cabbage during January. There are seasons. Kunetikhathi. I wish you knew your season. Bengifisa ukuthi ngabe boyathi bothatha isikhathi sakho. You were not just born nje on any day. Awukadalwa nje ngelanga nje. There was a season for something. Kwaba nesikhathi leside. Your birth Kutalwa kwakho spoke of a certain season. kukhuluma ngesikhathi leside. Are we here? Amen. So I checked. Ngibese ngiyabukisisa. Today, what's today's date? Namhla tingaki ti-date? Thank you. If you have data, Google. Uma unemadatha googlisha Ucheke ukuthi 30 March and check what's happening. According to the Jewish calendar. Uyini? Ucheke ukuthi ngekwe Jewish calendar kwentekani kuyini. Ung exactly Exodus chapter 12. The first of the first. Kwenteka exactly lokwentekako ku Exodus chapter 12. Where's Exodus now? Welcome Kuqala. to CCG. Verse 2, please. The second verse, thank you. Exactly that. Kwenteka lokhu. It's the first month, Inyanga yekuqala and it shall be the first month of the year to you. Futhi kuyoba inyanga yekuqala kini. So, whenever it's Passover time, Uma kuliphasika sikhathi the seliphasika believer needs to wisen up. Umzalwane kudzinga ukuthi ahlakaniphe. The believer needs to wisen up Mzalwane kudzingeka ukuthi ahlakaniphe. Because there's power of creation Ngoba in this season. Ngoba kunemandla ekudala ngase ngalesikhathi sona lesi. Jesus didn't die at any time. Jesu akakafi noma ngasikhathini. Aye, let's do it in December, guys. Asikwende ngaDecember. Wrong season. Sikhathi lesi wrong. Jesus Jesu was sacrificed wende wamhlatshelo this season. Ngale season yona le. That which died, Loyo lowafa, that which, loko lokwafa, because it's the season of creation, ngenxa yokuthi isikhathi sekudala, couldn't stay dead. Akuzange ey oh akuzange kwahlala kufile, akukafanga kwavuka. Yeah, ngiyaphinza. He who died Loyo lowafa could not stay dead akakakhonanga kuhlala because it afile wasn't the season to die. Ngoba kusiso sikhathi sekufa. Ah, Jesus. From death to life, Kusuke ekufeni abuye ekuphileni, from darkness to light. Asuke ebumnyameni angene ekukhanyeni. There was darkness in Egypt, Bekunebumnyama eGibhithe, but there was light in Goshen. Kodwa bekunekhanya eGosheni. To add more pain to the enemy, Bekunebuhlungu lobukhulu tukwetitsa, kuze sitha singeteke lipain. Kutsi sitsa singeteke lipain. God decided to judge the gods of Egypt Nkulunkulu wakhetha ukuthi ahlulele bonkulunkulu baseGibhithe because this is my first. Ngoba lokhu kuqala kwami, siqalo sami lesi. It's time for my power to be released. Sikhathi semandla ami ukuthi ngiwathulule. Creation knows Indalo iyati that on this specific season kutsi ngalesikhathi sona lesi lesikhethiwe we act somehow. Senda ngendlela letsite. So you know the enemy loves to copy, Uyati kutsi sitsa siyatsandza kukopa, make like he's all wise. Atende shangatsi uhlakaniphile. Then he fills people with filth, Agcwalise bantu ngekungcola, false information. Imlayeto noma lwati lolungasilo. In the very same season, Ngaso sona lesikhatsi lesi, in the very same season, ngaso sona lesikhatsi lesi. It's just the church that doesn't know. Libandla kuphela lelingati. Because the church wants to go to heaven. Ngoba libandla lifuna kuya ezulwini. The church doesn't want to rule the earth. Libandla lifuna ukubusa umhlaba. Watch these people in specific seasons, how they act. Naka labantu laba ukuthi benta njani ngetikhatsi letitsite. Right now, Pasika. Njenganyalo nge-Good Friday, Pasika. Bafundziswe ngubani kuhlaba imbuti? Who taught them to slaughter the bull, the goat? Tiphandla tifakelwani? For protection. I don't know what you call spandla in English. A skin bracelet. For what? Why are there sacrifices right now? Kungani kunemihlatshelo njengamanje? Because people want power. Ngenxa yokuthi bantu bafuna amandla. People want certain alignments. Bantu bafuna kuticondzisa. They don't do it at any other time. Abakwendi ngaletinye tikhatsi nje. They can do it, but there's no impact. Akuna impetus. Bangakwenda kodwa kunasindvo. But at this specific time, Kodwa ngalesikhatsi sona lesi, at this very specific time, everyone who's from Joburg, bagcwalisa iteksi bayeta everyone from Joburg, they are coming back home to do sacrifices batowenda imihlatshelo at this time. Ngalesikhatsi sona And lesi. the believer, it's a wonderful day. Umzalwane uloku, it's a Oh, yes. wonderful day. Oh, it's Good Friday. Rice, Ngigudi, meat. irayisi, inyama. We eat. Siyadla nje Ah, we kuphela. just go to church. Ngitawuya esontweni. That guy will just stand there and talk. Mfundisi utawukhuluma. No, that guy. Oh. Le ndvodza leya itawenda ledume. Lomlisa. Lomlisa utawenda la kuhlala Will just kwena. stand there and talk and talk. Afterward, I will see you, my friend. Yeah. Emva kwalo You don't understand that awuvisisi. everything has been aligned for you to exercise your power. Awuvisisi ukuthi konke kwahlelwa ukuthi wena ukhombise emandla akho. Amen. Amen. These are the beginnings. Leti tikhatsi tekucala. In 1 Samuel, KuSamuel wekucala there's a family kunemndeni Elkanah's family. umndeni wa Elkhana. The man had two wives, Lendvodza benebafati makhosikazi lamabili. Hannah and Peninnah. Wekucala ngana lomunye nguPhenina. The word of God then further explains Hannah's predicament. Livi laNkulunkulu liqhubeka lichaze ngenkinga yaHana. It says, But Hannah had no children. That's the second verse. Lithi kodvwa Hana bekete bantfwana. It's 1 Samuel chapter 1, verse 2. Samuel wekucala sehluko sekucala livesi lesibili. You got it? Amen. But Hannah had no children. Kodvwa Hana bekete bantfwana. Imagine. Cabanga nje. She's been trying, Bekaloku azama, trying azama in whatever way possible ngato tonke tindlela lebeka ngaticabanga to conceive. kutsi abe athole umntwana. I don't know for how many years, Angati kutsi iminyaka mingaki. but it seems like it's been a long time. Kodwa kubonakala ngathi isikhathi lesidze. Because when you read the scriptures down, further down, Ngoba uma ufundza wehla uya phansi, you discover that her pain has been compounded. uyathola ukuthi buhlungu bakhe sebuze waba bukhulu kakhulu. But there is something that the husband used to do. Kodwa kunento la umnyeni wakhe lebekahlala ayenda. Whenever they visited the temple, Njalo uma bavakashele ethempelini, verse 3, livesi le and 3. this man went up out of his city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. Yonke iminyaka lendvodza yayisuka edolobheni layo yenyuke iyewukhonta inikele ngemihlatshelo kuSimakadze longuSomandla eShilo. Lapho boHofni naboFinehasi emadvodzana a-Eli bebabaphristi baSimakadze khona. And when the time was that Elkanah offered, he gave to Peninnah his wife and to all her sons and her daughters portions. Kwakutsi njalo nakufika lilanga la Elkhana lekutsi ente umhlatshelo, yena abele umkakhe Penina nemadvodzana nemadvodzakati akhe incenye yenyama. But unto Hannah he gave a worthy portion. For he loved Hannah, but the Lord had shut up her womb. Kodvwa abetsi nakabela Hana incenye yakaHana ayiphindze kabili. Ngobe abemtsandza kakhulu. Simakadze abesivalile sitalo saHana. So, Hannah, you have to offer double. So Hana wena kumele ukuthi unikele kabili. We've tried it, Sizamile. We've done this and that. Sende lokhu naloku. We've gone to psychologists, Siye kuma psychology, we've gone to physiologists, siye kuma physiologists, gynecologists, saya nakuma gynecologists. All the specialists, Tonke labodokotela. But nothing. Kodwa lutho. Hannah, Hana, let's look to God. Asibuke kuNkulunkulu. Here's a double portion for you. Nayi double portion. Sacrifice unto the Lord. Yenda umhlatshelo enkosini. And her adversary also provoked her sore, for to make her fret, because the Lord had shut up her womb. Verse 6. Njengobe ke Simakadze abevale sitalo sakhe. Loza kwabo abe abevamise kumchukuluda khona atowuphatheka kabi. And as he did so year by year, when she went up to the house of the Lord, she provoked her. Therefore she wept and did not eat. Lokho kwachubeka kwenteka iminyaka ngeminyaka. Abethi Hana nake nakenyukela endlini yaSimakadze. Lozwa kwabo amchukuluda. Adzimate Hana akhale. Angete adla ngisho nekudla. Then said Elkanah her husband to her, "Hannah, why do you weep? Why do you not eat? Why is your heart grieved? Am I not better to thee than 10 sons?" Elkhana indvodza yakhe abekhuluma kuye athi, "Hana, ukhalelani? Awudli ngani? Ukhathatekeleni?" So Hannah is fasting. Hana uzilile. Verse 9. So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh, and after they had drunk. Now Eli the priest sat upon a seat by a post of the temple of the Lord. And she was in bitterness of soul, and prayed unto the Lord, and wept sore. Ngale ngalesinye isikhathi bathi kube bacedze kudla nekunatha eShilo, Hana wasukuma. Eli umpristi abehleti esihlalo esihlalweni eceleni kwemnyango welithempeli laSimakadze. Ngenxa yebuhlungu nekukhatsateka kwakhe emphefumulweni Hana wakhala kakhulu wathandaza kuSimakadze. Everyone else is eating, she's not eating. Wonke umuntu uyadla yena kadla. She's busy, she's praying. Ubhizi uyathandaza. Her heart is touched. Inhlitiyo yakhe itsintsekile. Verse 11. And she vowed a vow and said, "O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your handmaid and remember me and not forget your handmaid, but will give unto thy handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head." Wenda sethembiso wathi, "Awu Simakadze Somandla, nawungamane ubukisise lusizi lwencekukati yakho, ungikhumbule, ungayikhohlwa incekukati yakho, kodwa incekukati yakho uyiphe indvodzana. Leyo ndvodzana ngiyakunikela ngayo kuSimakadze tonkhe tinsuku tekuphila kwayo. Kuyawubate insingo leyawutsintsa inhloko yayo." Let's come back. I told you that I was going to try preach and try to teach at the same time. Ngishilo ukuthi ngidozama kufundzisa ngiphindze ngishumayele ngesikhathi esisodwa. Hannah is in the bitterness of soul. Hana usetuke She is ebuhlungu. Crying, fasted, Uyakhala uzilile. Sacrificed, gave a double portion to the Lord. Wente nemhlatshelo wanikela i-double portion enkosini. She goes to the Lord Uya and enkosini. says, "Lord, I am making a vow. Uthi inkosi ngenta sifungo. I'm binding myself to the altar. Ngitibophela tukwelilati. If you will look unto my affliction, Uma ungabuka buhlungu bami, if you will look unto my affliction, uma ungabuka buhlungu bami, if you will answer me uma ungangiphendula by giving me a son, ngekunginika indvodzana, I will sacrifice him to you. ngitawumniketa wena njengemhlatshelo. Amen. Amen. When you go to verse 19, there's a portion that I want. It says, And the Lord remembered her. Uma ukuya kuverse 19 kune lengikutsandza khona leyithi uNkulunkulu abese uyamkhumbula. And the Lord remembered her. Inkosi yabese iyamkhumbula. What are we saying today? Ngithi namuhla God is still moved uNkulunkulu usanyakatiswa. by our sacrifices. Usanyakatiswa imihlatshelo yethu. The word of God says, Present yourselves as a living sacrifice. Livi laNkulunkulu lithi tinikeleni njengemhlatshelo lophilako. Present yourself a living sacrifice. Tinikeleni njengemhlatshelo lophilako. Fire has to consume you. Umlilo kumele ukuthi akuqothule. Hannah offered unto the Lord, Hana watinikela enkosi, wanikela enkosini. and she vowed a vow. Wabese ufunga And sifungo. God remembered, uNkulunkulu wabese and she uyakhumbula. kept her vow. Naye wawagcina emavi akhe. What have you been trying lately? Yiloko Or loku for so uyizama. many years? Uyizama iminyaka leminingi. What is it Yini? that you've been battling to break through from? Lo lokuzama ukuthi uphumelele kuyo. Sacrifice. Umhlatshelo. There is power in sacrifice. Kunemandla tukemhlatshelo. Hannah couldn't get a son. Hana bekahluleka kutfola indvodzana. In fact, she was going to die barren. Empeleni bekayofa Had it ayinyuka. not been for the altar. Uma bekungasilo le-altar, Sacrifice. umhlatshelo. What is it that we are sacrificing unto the Lord? Yini lesi lesi lesiyenta umhlatshelo enkosini ngayo? Yini lesiyenta umhlatshelo enkosini? Do we believe in sacrifice? Ngabe siyakholelwa yini tukemihlatshelo? Do we believe in the power of sacrifice? Ngabe siyakholelwa tukemandla emhlatshelo? Na. Remember, I'm talking about Hannah. She was in a specific position, situation. Khumbula ukuthi ngikhuluma naye. This is not a general message Beka tukwesimo that lesitsite. pastor is commanding people. Akusimlayeto. Pastor nje. is teaching from the word. Mfundisi ushumayela evini. In a season Ngesikhatsi of sacrifice, ngesikhatsi semhlatshelo why will you sit kungani uhlala phansi and watch ubukele others sacrifice and get their breakthroughs? labanye baletha umhlatshelo bathola impumelelo yabo kungani uhlale ubukele? Oh, but we are under grace, we are not under the law. Oh, siphasi kwemusa, sikho phasi kwemthetho. Jesus was my sacrifice. Jesu beku hey Jesu bekumhlatshelo wami. Listen, Jesus was a sacrifice for sin. Jesu bekangumhlatshelo wesono. For sin. Sono. For at least you to have access. Kuthi wena ukhone ube Kungena. kuba nendlela. Ungena. But trading Kodwa tukekusebenta. Getting things, Kutfola tintfo, moving things, kumuva tintfo, changing laws. kuntjintja imitsetfo. Sacrifice. Kutsatse kufuna i-sacrifice, kufuna umhlatshelo lokho. Esther Esther said, "Let What? me fast 3 days. Give me 3 days fasting." Watsi Esther, awutsi ngifaste emalanga layi-3 ngizile. Sacrifice. Mhlatshelo loyo. And afterwards I will appear to the king. Emva kwaloko ngidobe sengiyativeta enkosini. And we know what happened. Siyati kutsi kwentekalani. It requires sacrifice. Kutsatsa kutsi ukhiphe umhlatshelo, wente umhlatshelo. You to speak to God. Kuze kutsi wena ukhulume naNkulunkulu. Make a vow to God. Wente sifungo kuNkulunkulu. Hey Lord, Utsi Nkosi, this lokhu Niyayiva ukuthi ayisimnandzi? Yes. Ayikho. No, Pastor sine uthi power, anointing, glory, woo, favor. Tell me, Pastor, that I'm going to prosper. Receive. Ngitshele ukuthi I receive. ngawuphumelela mfundisi. Yamukela, ngiyamukela. The funny thing is, the other people in the kingdom of darkness, Lokuhlekisa ukuthi lalabale embusweni bumnyama. nanoma ngawufunani kubo, Even whatever you want from them, you have to come with a sacrifice. kumele ukuthi ute nemhlatshelo. Awufati imbuti this time. Goats, you are gonna be slaughtered this time. But the believer doesn't believe. Kodwa umzalwane The akakholwa. believer takes things casually. Umzalwane ubukela tintfo phansi, uvela abukele- Even when it's time to fast. Noma kusikhatsi sekuzila. Ah, no, they will fast. Utsi, ah, batawuzila. It's okay. Kulungile. There's grace for us. Sine siphile emseni. Are we still together? Amen. The beginnings. Siqalo. I'm tempted to go to my sermon for the Passover. Ngiyalingeka ukuthi ngiyeduka enshumayelo yami yeliphasika. This is the season of sacrifice. Lesi sikhatsi semhlatshelo. Be extra generous. Kumele ukuthi ube nemusa. Because you understand that lokhu lokufako kuyavuswa. Uvisise ukuthi whatever that's going to die, it's going to be raised. Resurrection life. Impilo yekuvuswa. Whatever you sacrifice, Noma ngabe yini God loyinikelayo, remembers. uNkulunkulu uyayikhumbula. God couldn't leave Jesus in the tomb. uNkulunkulu akakhonanga kushiya Jesu ethuneni. Because it was the beginning, the Ngoba month of beginnings. Ngoba bekusikhatsi sekuqala, sikhatsi sekuqala tintfo. Don't watch people sacrifice. Ungabukeli bantfu benta In the imihlatshelo. time of sacrifice. Sikhatsi sekwenta umhlatshelo. Sacrifice. Say, Lord, I will sacrifice my time. Utsi Nkosi ngitawenta sikhatsi sami sibe I will mhlatshelo. sacrifice my energy. Utsi Nkosi ngitawenta i-energy yami ibe mhlatshelo. Lord, I will sacrifice whatever. Utsi Nkosi ngitawusacrifice noma ngabe yini. I will pray. Ngitawukhuleka. I will read the word. Ngitalifunza livi. I will give. Ngitawunikela. I will be extra generous. Ngitawuphana kakhulu. Because I understand that which I sow Ngoba ngiyavisisa ukuthi lokho lokuhlanyelako shall come back up again. kutawuphindze kumile futhi kubuye kimi. This is the specific time. Lesi ngiso lesikhatsi. It's Passover. Sikhathi seliphasika. In Isaiah chapter 58, Ku-Isaya sehluko 58 God is asking, uNkulunkulu uyabuta, Is this the kind of fasting ungabe ngileli hlobo lekuzila leli that I'm looking for? lengilifunako? You guys are oppressing other people. Nina niqilata labanye You are bantu, fighting, you are quarreling. niyalwa, niyaphikisana. It's not time for that. Akusisikhathi saloko. It's time to be generous. Sikhathi sekuthi It's niphane, time to be merciful, sikhathi sekuthi nikhombisane full of umusa, care, nibe nekunakana, compassionate. nibe nesihawu. It's time for sacrifice. Sikhathi semhlatshelo. Now we go to where Pastor Makamo gave us the offering scripture, John 3:16. Pastor Makamu siphe John 3:16. For God so loved Ngoba uNkulunkulu walitsandza, the world. walitsandza live, For God to redeem the world, kutsi uNkulunkulu ahlenge live, he needed a sacrifice. wadzinga kutsi akhiphe umhlatshelo. The word of God says he gave. Livi laNkulunkulu lithi wapha. He didn't throw. Aka- Akakaphosi. He didn't throw. Asale sowuthatha now. You're not taking my diary. He didn't throw. He gave as a sacrifice, as an offering. Umhlatshelo. To release people from darkness to light. And the sacrifice couldn't have been lost forever. Because in this season, there's resurrection power. I think we need to go home and digest it. To digest it. I told you, it was my revelation. When I was praying about it, the Lord answered me. Do you want to know what happened to the story of Samuel after Hannah gave him to Eli the priest? Uyakhumbula kutsi kwentekani tukwe-story saSamuel? After Hannah sacrificed her son, the firstborn son, Samuel, Emva kokuthi Hana seka ende emhlatshelo he ngemdvodzana didn't yakhe kill. kuqala, She didn't kill him. akakambulali, wanikela ngaye. She gave him to the priest to be brought up in the church. Wanikela, wamnika umpristi kutsi akhulele esontfweni. But this woman, how can she be stupid? Lo mfati usilima lesinjani? She asked for a son, Ucela indvodzana, and then she gives the son back to the church. uphindze uthatha le ndvodzana uyinikela esontfweni. Utodlalisa nini batukulu? When is he going to play with grandsons? The grandchildren. The grandchildren. The word of God says, Livi laNkulunkulu lithi, after Samuel, emva kokuthi Samuel, after Samuel emva kokuthi sekathole Samuel, was given to the priest, wanikelwa she kumpriest, had more children. waba nebantwana labaningi. That's why the word of God says, Kungako livi laNkulunkulu lithi, you who has no child, wena longanamntwana, weep not, ungakhali, for more are the children of the barren. ngoba baningi bantwana benyumba. Oh, hallelujah. Amen. This is the time. Lesi ngilesikhathi. Sacrifice. Be sacrificial. Bani umuntu lo When you lowenta give, mhlatshelo. when you give, give like you're crazy. Uma unikela nikela ngathi uyahlanya. If you hear of someone's need, Uma uva ukuthi kunemuntu lo- lonesidingo, put extra. khipha ngaloko lokudlulela. If you're a 10 rand person, Uma ungumuntu wa 10 rand, I'm not mocking you. I'm trying to teach you. Angihlekisi ngawe, ngizama ukukufundzisa. Tell yourself Titshele and say, I'm shaming the devil. uthi ngihlaza Sathane. I'm going to give 20. Ngifuna kunikela 20. Shame on you, devil. Uthi ngiyakuhlaza Sathane. It's the time. Ngiso lesikhathi. Be extra kind. Bani nemusa kakhulu. Because the eyes of the Lord run to and fro. Ngoba hey, ngoba emavi aNkulunkulu afuna The loyo. eyes of the Lord are running, Ema emehlo enkosi a- afuna loyo. are running to and fro in the earth, Ahamba emhlabeni. looking for he who is faithful to him, Abuka loyo lothembekile kuye. that he will show himself strong. La la on his behalf. tatikhombisa khona uNkulunkulu am anemandla. Amen. Amen.